Jumpa lagi dengan Bunda Yati. Kali ini saya akan memberikan tutorial tentang konektor masker motif sel. Bahan dan alat: benang, boleh benang polister, benang katun, atau benang yang lainnya. Korek api, kancing. Di sini saya tetap menggunakan kancing batok, hakpen, dan jarum untuk menjahit kancingnya. Simak tutorialnya ya. Pertama, kita buat rantai. Saya di sini menggunakan hook 4 ya, hakpen 4. Kita buat rantai 1 2 3 4 5. Lalu kita bikin DC di rantai pertama sebanyak 4 ya. Setelah 4, kita bikin rantai 2, lalu kita buat lagi DC 4 sebanyak 4 di tempat yang sama sini ya. 3 4 seperti begini hasilnya. Lalu kita naik buat rantai 3, kita putar balik, kita buat lagi, kita buat lagi DC atau double crochet ya, sebanyak 4 rantai 2, 1 2 3 4 DC. Terakhir kita buat DC di ujung sini. Nah, kita buat rantai tadi ya. Lalu kita buat rantai 3, putar balik, terbalik. Setelah diputar balik ini, kita buat DC lagi 4. Lakukan terus sampai ke atas. Nih, kita buat DC lagi. Nih, hasilnya begini. Lakukan terus sampai ke atas ya, atau sesuai dengan panjang yang diinginkan. Nih, saya udah buat sebanyak 10. Tuh 2 3 4 5 6 7 8 9 10. Kita akan buat sebanyak 12 atau sesuai panjang yang diinginkan. Ini masuk ke 11 ya. Rantai 3 lagi, kita bikin yang terakhir. Itu 2 3 12. Ini terakhir ya. 1 2 3 4 5 6 7 8 9 10 11 12. 1 2 3 4 5 6 7 8 9 10 11 12. Setelah 12, tuh 2 3 4. Kalau mau bikin lagi tinggal tambahin ya. Ini kita stop sampai di sini. Rantai 4 5, masuk ke sini, bikin SC rantai 1, lalu kita bikin DC 1 2, selesai, kita kunci. Kita matikan benang, lalu kita rapihkan.
pagar ini udah ada ya di video saya sebelumnya. Lalu kita akan jahit kancing. Kita rapikan benang. Kita jahit kancingnya ya. Matikan benang. Kita jahit ke sini. Begini hasilnya. Selamat mencoba. Jangan lupa subscribe, like, komen, dan di-share ya, agar channel saya bisa berkembang. Terima kasih. Assalamualaikum.